Nau mai ki te noho taiao o Te Hiku. He huihuinga rangatahi. E whai pānga ki te pūtaiao. Ki ahau i tino pai nā te mea kei te ako tātou ngā tikanga o te o ēnei rākau, o te pūtaiao me te ētahi rongoā. Me kī he pupu ake i te te ngākaunuitanga me aua āhuatanga mō ngā mahi pūtaiao. Ko te tino pūtake o tēnei wānanga ko te pūtaiao, ko te aro ki tā tātou taiao me ngā āhuatanga, ngā tūmomo kaupapa o roto, ā, pērā ki te tiaki wai, me pēhea e arotake ai tōna ora, ā, ngā momo kararehe tūkino i te taiao. Roto hoki ngā kōanga tupu me te taha ki ngā rongoā Māori, te taha ki te mōhio pū ki ngā nekenekehanga o ngā awa. He kaipūtaiao ō tātou tūpuna. Mai rā anō.